Kaibauk Investimentu asina memorandu entendimentu ho Lembaga Pengembangan Perbankan Indonesia kona-ba dezenvolvimentu investimentu bankária. Serimónia asina memorandu entendimentu entre Kaibauk Investimentu ho Lembaga Pengembangan Perbankan Indonesia, LPPI, ne'e realiza iha salaun Kaibauk Bebonuk, Dili, tersa-feira, loron 10 fulan Janeiru tinan 2023. Ba jornalista sira, Diretór Ezekutivu Kaibauk Investimentu, Angelo Soares hateten, akordu ne'e atu haree liu programa rua. Primeiru, ba estudu viabilidade hodi identifika Kaibauk nia futuru. Segundu, kona-ba treinamentu kapasitasaun ba servisu na'in sira. Iha akordu ne'e asina iha atividades rua, programa rua mak ami importante tebes, ida mak ami ko'alia kona-ba feasibility study ou estudu viabilidade. Jadi, ida-ne'e objetivu husi atividade ida-ne'e, portantu, para atu bele haree, atu bele haree, mais ou menus, bainhira kuandu sira remata sira-nia estudu ida-ne'e, para atu komesa identifika ona, mais ou menus ona gap entre ami Kaibauk i Kaibauk ba oin, portantu, atu hakat ba pasu ida ne'ebé importante ba oin, tuir nia mehi, katak ami iha futuru, tinan hira mai tan, ami Kaibauk mós atu transforma an, la'ós atu kontinua nafatin hanesan instituisaun finansa saúde tiha, para depois de instituisaun, maibé atu hakat pasu ida ba oin tan, katak karik ami bele transforma hanesan microfinance. Atualmente, Kaibauk Investimentu iha servisu na'in 324, ho sukursál 22, iha territóriu Timor laran tomak. Reportajen Celeste de Jesus, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.